Prezidente Repúblika husu governu atu fó subsídiu ba otél sira no hatún folin konta eletrisidade iha otél sira. Durante partisipa programa Grande Entrevista iha Estúdiu 2 GMN Bebora, kinta ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta apresia emprezáriu timoroan sira ne'ebé investe iha área turizmu, liuliu otelaria, tanba kria mós empregu ba timoroan sira. Nune'e Ramos Horta husu ba governu atu fó subsídiu ba otél sira no hatún folin eletrisidade ba otél sira, tanba tuir nia eletrisidade iha Timor-Leste karun liu iha mundu. Ha'u respeita, admira timoroan sira ne'ebé investe iha turizmu. Novo Turismo, ida J-Wall, iha tasi-ibun ne'ebá ne'e, Areia Branca ne'e, Palm Spring, i seluk tan. Tenke apoia ema sira-ne'e, mas apoia oinsá? Ita-nia eletrisidade karu tebetebes. Karu liu iha mundu karik. Otél sira araska selu konta eletrisidade. I ha'u hatete dala hira tiha ona ba governu, imi tenke haree subsídiu ba otél sira-ne'e. Oinsá hatún sira-nia folin konta eletrisidade. Ita individuál selu menus fali duké otél sira. I argumentu eletrisidade ne'e hatete ne'e, tanba imi komersiál selu liu. Mas ida be komersiál, nia maka be fó empregu ba ema lubuk ida. Nia fó empregu ba ema 100, ema 200. Se ó karrega ba nia selu konta boot eletrisidade, nia la iha posibilidade atu halo investimentu foun, halo manutensaun ba otél, hatama ema tan para servisu. Xefe Estadu mós lamenta ho servisu lideransa no tékniku EDTL nian, tanba eletrisidade iha territóriu nasionál la funsiona ho di'ak, maske hetan vensimentu ne'ebé mak boot. Buat mak sira eletrisidade ne'e, servisu eletrisidade, manán boot, eletrisidade kontinua la funsiona di'ak, ekipamentu ospitál, X-ray, ekipamentu be karu, ekipamentu ema nian iha uma, komputadór, governu nian rasik, aat, tanba sá? Instabilidade be power supply ne'e. I depois la iha responsabilidade. Estraga ha'u-nia sasán, tanba má jestaun iha eletrisidade, estraga ekipamentu, dólar rihun ba rihun, rihun ba rihun, sé mak selu ida-ne'e? Governu devia mós haree ida-ne'e. Subsídiu ba otél sira, subsídiu ba fábrika ruma, restaurante sira. Tanba labele preokupasaun atu hetan lukru, lukru. Lae, preokupasaun governu nian atu kria empregu. Kria empregu signifika estabilidade. Kria empregu signifika rikeza. Antes ne'e mós Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ona ba governu atu kria lei ida hodi proteje konsumidór eletrisidade sira, nune'e bainhira sira-nia ekipamentu eletróniku sira aat tanba afeta husi eletrisidade mate-lakan, sira bele husu multa ba EDTL hodi responsabiliza sasán eletróniku ne'ebé aat. Agostinho da Costa, GMN.